Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobo sombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukini ngo byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkorwa bali echayi ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibrenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi asinamba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere Eyemo Gusii enoti isano na ibere isato ibere Eyemo enoti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Omwanchumuliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asogotwa kiresimi asinamba enoti isano na ibere inyesato isano nemo ibere isano na ibere Eyemo Gusii otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Amaryogo yemeteni gabiriri chibwase. Happy New Year omwanchu murigerirwe getaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii ngwege na omwako no genderete koba omunyakegima anenekero twasoireri tkoria kabereri omutinyu mutangani bwo mwako yoiga omoya o 2024 nyoro mwanchu murigereria aso mwako etana mangabeteka okorekana ekero bono nayo mwanchu murigereri togenderete kugwakera ngambia muno ase ogosira kuryo genderete kurogo cha segetaseni kya Ndizi TV anene aso gotobwati asemerobero au abune njira ya moyo kwene kiabuna na intu twabeire towekinia ase enyumbe yeiga yoboraria ndebuna bono nyasaberega gutambukia omwaka omoya o 2024 no kwegena waito buna na mange torachikogendera gokora aso kubwaterana eryo kwene kiabuna 20 ngoska tore bosio yono mancho murire ngwegena alitkoria uri abereri kobali toererkegima nanene kwabere gokwegokia ase okobwatia emerobero yonsi yegetasenikega kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii nigo chire chitariki ibere alitkoria Jumanne chitariki ibere cy'umutinyu mutanganike yima ekerabona mange toro cyagenderete gokorekana imeyense ya Kenya ekeranene twarurira murayibwense Dr. William Samuel Ruto amana barayibande kurwa serikali ya Kenya kwanza bagenderete kwene kyabuna mbabegetemero bere mekiranu anene asomwa koyega eri kwene kyabuna abana inchi babere bagokonyeka anene ase ogosira abasaya bubare ase kinga batabwati emeremo egati emeroberio ende emenge na monogo kine goseko
korongeya gukinya gose korongeya uchumi imejense ya Kenya nigo yaragirense moja bono magoroba chinga kindete gukwarigania SMS Amayia iriyo nkumanya una naraya ya kubwatira n'abasaki baito twabere to gukwariganiria ase ritkorigima nabereka gukorekana ko ruase chinsinyo chensi ase enchera ere yobwikiranu nyora buna sensemo ya Facebook nabagotanyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tanyara wetra Ndizi TV News boigo on sinabuko ya somase website yeto wetra www.ndizitv.net iriyo togendera kumanyia asenchera ere yobwikiranu oriyo koina kya chibichenerio gichawe kera asenchera ya bene nigakuru kwa John Kibati ere tariane Everline Osero ngo kwariganyo beko gusangana nche goika omwerio. Mwanchi muri ribona sebire bigango kwariganyo beko gusangana inchere ngumanya senchera ere yobwikirano ekironda ito chake Amayia Eyemo kurwase county ya Kisii awase omworoki wayo maserieta Francis Ombati kurwase kenyorokia nyabinke yotokase wadi ya Nyatieko aberega kuborwa enchera yogochagoswa ase skuru ya secondary ya betega korangirwa ya Maranda neye magega yo mworoki woyo kokora matemo manene ye class ya 5 na 3 mwaka weta na kwenyorera Max H minye na abere ase kurwase skuru yoboroso ya Kyanyabinke na korengana no kobainse kwe amate yaye ni gobono bayiboli baye babere bawe sokya na kubulia basamaria baye babe bako esokya na kumusira eria bega kogenderia gosegoso ase skuru ya Maranda na boigo goikirania endoto yaye ase amatukare bosyo nani gago cha chinga kibono emiroberio yoko igora we skuru egenderete mense ya Kenya ase chiskuru chirabe chigo chaka kuigura tariki 5 cy'umutinyo yiga ecyo kireritko rya Jumatatu eikegocha kurende umurikecho ndemo Steven nabaga gutarira enkeyo na gutwariganira roboti rwa senchera yobwikirano Chitariki ya 23 umutinyo 11 mwaka weta na aramisi yo moroki wa Francis Mwari Ombati ainyorete keboikirano chitariki ya machiwa KCPE anyarete wasoki wa nomo waziri Ezekiel Machogu. Alafu saa mama katuma network nayo ikakuwa mbaya. Sasa nikamwambia acha niishie kucheza na cousins zangu endelea kutuma. Alafu kidogo hivi tukiwa tunacheza ball nasikia relations mamangu naye ndio hiyo jana umepita au umepita. Sasa nikamwambia umepita, unajua unaweza pita na 380 na 390. Kaniambia hapana umepita na 402. Akanionyesha hiyo message ni alikuwa ametuma. Kumbe ilikuwa the reality from 402 from a public school. Ilikuwa least expected. Narenga kumanyomo ki Francis abegeta se skuru ya serikali ya Kyanyabinge iliyo konyora Max ya yua igoro mono ase skuru eyo. Well, miss believe kwa hard work do television ya Ndizi TV ni gegendrete. I believe in work smart. You working smart ndio kila kitu. Like me sikuwa eti na study tu sasa. Ndizi TV News. Basi 3:30 nilikuwa kwa bed nimesleep. Na hadi sikuwa naamka eti nimeamka 4 kusoma. Nilikuwa naamka 5 na prepare kwenda shule. Like alafu break eti unakaa ndani ya class utaki kwenda kucheza nje. Mimi bado nilikuwa naenda kucheza nje. Like Saturday all days nilikuwa na take 3 hours tu kusoma, hizo zingine ni kucheza na kufanya kazi za nyumbani. Omochengo yuo nigo babwa matuka make asibone ya mate ya Francis ebwategetiro kyo goisanekie ni boyoko moso ya Maranda High School asarangeiri no ninje yangere dekia nene asense ma yeskuru esinjo tindi kwenyara biye ikasingo korane yoko boko yo mchengo nigo konyora gero likende toko genda inde kwanyara twiranire goje isiko twanda twajikori twe lirito twere tenga ngonyara tole gasi tole tenyano nyano mutoto yo mo baragire kwanyara saa singine yabere ako mwana uyu na edete biye na matemo asite na edete biye nsa na ero kolire biye mwana uyu orangire guchi Maranda school igere yuko ganio kanene ntanyare goikeri buna ncho moiburi Francis mwana maneka tokogire background nyina n'abantu bago struggle kubeka none ndagere mesa y'abana babakuria ige ko baboko sana nono mwana Francis the all turaberire school wa into n'abantu ko support
ase lunch nitokomwa sometimes twamwa breakfast pako mwana oyekirega otoboire no revision books no utengo nyara kugura even a writing material exercise book ninto ngo mwana oyolika tokamakori omoki no maena so mwako mwana na akoromokia nero linge mutangania ase school yaito ogosemeri kwa bobono nigo kuraso konyorobo konyi elio Francis agendereri chisemi ondo oranja bwatisi egero mwana oyo nanyara kobaga gosoma randa high school tinko nyaranje bweka. But for now, as you can see me right now, nimeruhusu kwa sababu my parents cannot support me financially. I'd like it if any well-wisher shows up to support me for my further education. And I give him or her my words that I'll do my very best, work smart and deliver. Aigana senka ya Francis Ombati omwana omotangani korwa school ya Kenya binge primary asama chiwa KCP asokiwo mwaka oeta oyu asebono obatinga kichinkongu cyokuyarigani bosibo goswa school ya Maranda High School yarangeri asbono kobodi na sode watupugani okuya kunyarko bagwesoki kobeko kwene kibuna Francis oyare goswa school ya Maranda eri nanyare kobeko moki woikerani amarora bwate okobo mwinjini ko reporteria Ndizi TV korwa chinsemo chia Kenya binge chigotoka ase ward ya Nyatieko ward ebonge akitutu chache South iliataliane Ndemo Steven Miyamana omarikito Ndemo Steven ase orobo tioruru kiranu kugena mna omorokyo ina chigo konye kairio kogenderia na masoma inyoro mna barokyo na bangi babete ba okora matemwabo kurinde kubwatikana no butakubura ase chinga chiabo atiba kunyara kogenderia asa masomo kurinde no kuboria nego chia Samaria baya na boigo abaraiwe sokya na kurigereria chinge chiga na gusira bana barabo babe bako erosia ose kokonyeka ase amatukarbosio anene ase okogenderia amasomabo Togotkana nayo nigo ababwatani aho korwa sebunge ya South Mugrango ababere bawe sokya nakogokera egosori yenkoyo yabeteke kwenekiwa ase chinsemecho nonya boni go egati ababwatani abo babere bakomochia aigati abali babete bagutorokia chimbwa chingia ase egosori yo nigo balire irayo goche kogendera kubwaterana asogosira chitaranta ase abasaye anenase egosori yengoyo ase boigo baruro kuboria gochase abarai korigereria ebyewa ao nabo gosira abasae aso kwegenderera bya ase amatukari bosyo amanke nigo twarganire no muri keto Apolinari Sakama Chinga kiaba Kenya bagenderete gochengera omwako moya nigo yorwanerete kerogo kyobwa MCA kurwa se wodi ya Bogetenga Richard Nyagiro ane kiango chiare gosira chitaranta ao asoro gongorwa Gusii anene chikosoli chienkoyo Gondaide gwakera management yeke wanda ngambe mono asenge njomongoza tournament ega kwa asenge njengia nonye ogwesana kankwarengo nari gusabana enga kiende gwenyarekana etugora ganike wande kege tuare abantu bakomane jike wanda from chizemo chons niga kwanera chimbwa chingia asebo igamo cha bali bonse batenegeti chimbwa chingia se chigosali echo boiga satogia timu ya ikoba sokwenekia chimbwa chingia engaki yokogosolia bwate a lot of indiscipline kuya sabantu baito bo especially abantu baito baga iganya bigena abantu baito bale bwate mupira which is very wrong omupira uriyo yomo akana aliko gora siringi 7,000 na ndo kwa chibochora iga wachi tandra ikobanja bwate some indiscipline amatuka maiga lakini nja atete change kabena irengi ya bono naende Royal Kings mbatwere babushidende nabantabaya nigo abasemi abantu buya gosolie yo nakoteba nenchere Eyemo yokoleta abagosolia amo na mashabiki amo aseba igabenekeria chikosolie chiko chikogenderera omwaka omugima natagete initialinga onye no kubwa because intagete no chamo is not about kurwanira kende gions egente geregora gene gentegeke egento natagete abantu baite bachamo ri babane ruse bakwenda kujya kuria chinyasore gari na marua bache bacheso mupira na kumera na gutwara gusani abasani oboiga bokogenderera because ntutakaineri tukaseri tuko promise me inga there will be discipline egento kende ndatokobatebi abantu baito I'm happy to accord rebuya there was no incident in insecurity nerero patimairura oyore omokenya omenyata ase chinse chesiko nigo aliaira yogo chikorosia egeti
ere kwenekia oborendi bwa bagosoria nore natene nandi president omonto korokunga Robert Mairua omu America agambete no mu America kulingana negetieke tokaiwana omutinyo gatatu epara gunkoro story tobeke chichuma omroi twaojia samba umia ojipara tokagamba no mu America nande ngoikara story na management yegetieke na bogirange ngima torosie timu Eyemo toyesabere different no nisato na savana toyesabere na Amayia elinda omuraba itoba ba identified koruma bajigwakera isikona barabu twalire mechande menge asegetieke kemopira tyangwa neiga abamura bange bawuchese mopira bakora bagota bendanka bachikoengura kene nkeyo bagosoka nakyo bogirango yanto wendo bitwara sports academy eyo okonya omurachi talent chabo cyo komyoka nemepira so that kwaba nacha deka roro moke ko okora twakora nebe TV gari Manchester koko chiesa nigo abaraibaga nigwa kurigereria ebyegwa ao na gusira eligokonya abasai kwegendereria date gotebaniki onyendi yari kunyarekana abantu mbali bako babarai ekero babeira abarai beba ngamba tageti koika abantu bamwe abararia muna bono Richard mbora tagwati borai bonde lakini ere na inyorete nga abantu bamwe abombaro geko gare mwaka gero ijete koera gata itekora abantu bamwe abararia amo egento kende nale gotebia abantu bamintu banyabigina ekigeta kire koba egento kiencho mono bande bonsi bagocha nyabigina gwako mupira gosekera barikire abantu abonsi n'abamintu kuripoteri ya Ndizi TV ncheria Apolinaris akama Miyamo na umurikita Apolinaris akama se orobo tiororo kiranu kumurikira abireka ukorekana isiko yorogongo rwa Gusii nigo muraibense Dr. William Samuel Ruto abirega kuriira yogo cyakobeka omokia asogo ikirania emirobero au ya magendro imense ya Kenya omwako yobwechi bibere na meronko eberenene gokona cinga kikirana ase omuyega bwa matanga yomugaka maigo wa Weru ime county ya Nyandarua oyeboigo ore tato mwabogo seise omo senator bwe county yo ya Nyandarua Ruto nigabaga kwegerera igoro yengana yo komento kwebanga saba Kenya askeri ateba buna okomento kwebango tarikoro kwa beirego kwirera ogokonga kubugima akorende na madeni ya yense ya Kenya ebwate nigabaga ukwana asateba buna nigo babegetemero bere mekiranu yoko eneki abuna amadeni ayo abere gakwera na mono kweneki abuna tibari weche kogendera go kabesa korwase chinse chinde echiboigo chigendrete wetera amakongo au nigo mono abaga kweneki abuna nigo babegetemero bere mekiranu yokorongeya uchumi mense ya Kenya na boigo gokonya basaye. Tumeelekeza mawazo yetu na mipango yetu sio kwa mambo ya leo na kesho, ni mambo ya usoni na vile Kenya itanawiri tukiwa pamoja. Tuko na mahitaji mengi. Umenieleza mambo yenu ya mabarabara, mambo ya stima, mambo ya hospitali, mambo ya kazi ya vijana, mambo ya maji. Haya mambo yote yako katika mipango yetu. Tumekuwa na matatizo kidogo kwa sababu mambo ya uchumi wa taifa letu ulikuwa chini sana. Na tulikuwa na matatizo mengi kwa sababu madeni yalikuwa yametuzidi. Na ndio sababu niliamua ya kwamba lazima tupunguze mambo mengine kidogo. Mambo mengine tuyasitishe. We delay some programs, we postpone some programs until we stabilize our economy so that we don't make the wrong decisions and make mistakes that were done before. Lazima turekebishe mambo. Najua ya kwamba kuna mjadala mkubwa. Watu wanasema shida ya Kenya ni hii, shida ya Kenya ni ile. Hata wengine wanajaribu kulaumu ya kwamba shida ya Kenya ni ushuru. I want to tell you ya kwamba shida ya Kenya si ushuru. Shida ya Kenya ni madeni.
Chinga kiechbo igoruto nigabaga kubwatuka egekure tindi gochiase baria barabwataniwe na mangana yoboibi ebwe bose yoboibi bwe nibo yaba Kenya anena sensemo yobobwene wetrase umroberio ONHF okwara bo igoruto nigabaga koteba buna nigo baragendere gusika ekegambiro korendeta gochiwancha ebigambiro goswana na ase obokorerwe serikali bokoreta magendero imeyense ya Kenya. Mambo ya watu wachache, people with vested interest, people who are beneficiaries of the corruption in the former NHIF, ganging up with corrupt judicial officials to stall the program that is going to make it possible for ordinary citizens to access health care, so that a few corrupt characters, hospitals, fake doctors, can continue to steal from NHIF. I want to tell them it will not happen in Kenya again. And we will stop it. We support the independence of the judiciary, but corrupt judicial officials working with those who vested interests that are benefiting from money stolen from NHIF, who want to perpetuate judicial tyranny and judicial impunity, we will deal with them. We will fight with them. We will not allow them. They will not go far. Mimi nataka niwatangazie mapema. Mimi ni mtu ambaye naamini mahakama. I respect the judiciary. I respect the independence of the judiciary. But I also believe that the judiciary cannot be abused by a few corrupt judicial officials. Kutikana nayo nigo omowaziri abwa mangana yege corona boigo jenda Aisha Juma abereka gochakia omroberi obwoko bakonya bana banyaruka korwa sinsemo au ase okwegenderia na masomabo anene abana bakorwa se chiamate chitari kwenyara na bali babete bagotiga chiskuru kobwatikana na makongie chingencho au na amarito agenkyo egatia yande amanke nabona nigo abanyaruka 10 korwa se county ya Kilifi abara chikogenderia na masomabo magega yogo chakiwa ku muroberiyo ase Juma bereka goteba buna nigara chikogenderera weta se chinsemo chionsi mense ya Kenya asoko eneke buna abanyaruka abo babeire bagokonywa ningana yaberege kwegwa okoboko nababwatani au gatiabo abalimu abo babeire bakogokera egetambukire kyo notana nigo barachikobwatirana no muwaziri oyo asoko eneke buna abana bonse ane nabanyaruka babeire bakwenyorera chisemi. Hii program ambayo niko nao ya kurudisha msichana shuleni, hasa wale ambao wamekosa matumaini kabisa, wengine wametekelezwa na jamii na wengine pia wamekosa matumaini ya kwamba wanaweza kurudi shule. Lakini under Aisha Juma Foundation leo tumechukua wasichana 10 na tunawarudisha kufikia shule zikifunguliwa kuanzia tarehe 15 na tunawalipia shule ya fee ya mwaka mzima. Kwa hivyo wengine wamepata karibu wote nimewarudisha boarding schools kwa sababu wengi walikuwa wameitwa boarding school lakini hawakuweza, wakaenda shule za mitaa hapo. Mambo pia hayakuwa mazuri, wengine wakapata ujauzito wakajifungua wakakosa matumaini kabisa. Lakini ukiangalia makaratasi yao kuna matumaini kwamba wakipata nafasi kama hii wanaweza kuwa watu ambao wanaweza kutransform maisha ya watu wengine katika jamii yetu. Kwa hiyo na wasichana kama 50 ambao tumeshapanga mipango yao yote. Na wengine bado tunajadiliana na zile shule ambazo waliitwa mwanzo kabisa, kwa sababu waliitwa shule ambazo ni za kitaifa wengine, lakini wakaishia shule ambazo ni za huku mashinani. Kwa hivyo bado tunatafuta hizo nafasi katika zile shule za kitaifa. Wakati tukipata majibu ya kwamba they are ready to readmit them, then hawa watoto watarudi kule. Lakini hawa tayari tumeshafanya mipango yao yote na wanarudi katika zile shule ambazo waliitwa previously kabla waende hizi shule zingine ambazo ziko. Tumesema ama rais alisema katika serikali yetu ya Kenya Kwanza, wale watoto ambao ni young mothers na wako tayari kusoma, tayari katika wizara yangu yeye alitoa amri ya kwamba tuwe na mkakati na tutengeneze policy yani vipi hawa watoto wanaweza kurudishwa shule, na already kuna hiyo bursary scheme ambayo tunaifanyia kazi. Sisi kama walimu
tumeamua kufanya kazi na yeye na kumsaidia pale ambapo atahitaji msaada wetu kama walimu. Na viongozi wote ambao wako Kilifi County, yule ambaye yuko tayari kufanya kazi na walimu akitutafuta, sisi tutafanya kazi na yeye, tuhakikishe kwamba watu wetu wanapata kila ambacho ni wapate. Maana watoto ambao sasa wako hapa, naamini kabisa kupitia kwa mpango huu ambao mama Aisha yuko nao, watarudi mashuleni na watakuwa watu wa maana mbeleni, ambapo sasa kama wangepata msaada huu wangepotea. Nechinga ki chiskuru chi abere irange koigoro imense ya Kenya nigo wizara irietendere tamangana ye chibesa imense ya Kenya gendrete koboriwa kwene kiabunango bwatoka bare chibesa chia CDF ase chibunge irigo konya ase gosiri sira barokiwa ase okogenda chiskuru na kwegenderia na masoma bonigo bamochire serikali kubwatukana no konyorwa we chibesa echo ase batere unanigo kichirachiko gosinige getamukirekyo kirachiko irera abarokiwa bange tigara asechinga akubwatkana no kuborua gwechibesa nigo boigo babere bakuru kubore gochiase wizara yetsemi sobura ibwayo mwaziri wetsemi Ezekiel Machogu kwende kyabuna nko bwatoka bare omweleke omuyachinga kechiga chiskuru chigo chikoigorwa eriyo gokonya abaibori na boigo aborokiwa ase amangana yetsemi wa receive wanafunzi wa Tana River bila condition yoyote. Kwanza wakae shule, pesa ya basari ndio ikiingia sisi tulipia watoto wetu, kwa sababu saa hii tuko katika hali ngumu sana Tana River hii. Watu hakuna mashamba, pesa hakuna, lakini basari wakati yote pesa ikiingia, mimi na Mheshimiwa Saidi tutaanza kutoa basari kwanza za shule za within ambaye za constituency zetu. Mara hii nimebadilisha mtindo wa kutoa basari. Nitaandika check kwa kila mtoto na hiyo check nitapeana kwa wazazi. Kwa hivyo nitatembea mji mpaka mji kutafuta wazazi na kuwapatia, kwa sababu nikiwapatia hiyo check ndio watapata kuenda kulipa shule ili wapate receipt. Kurigereria mangana ye chigosori nigo chigosori chigendrete kwari gariwa ase chinsemo ao imense ya Kenya anene ase chibunge na korwa ase county ya Kisii nigo mono twabere tokorabuna abachumbe nigo bagendrete kwari gani chigosori echiga ase chibunge chiabo awase ebunge ya Nyaribari Masaba obose omochumbe bwenseme yo Dr. Daniel Manduku abete ga kwari gani chigosori echo chibunge ase chigosori chabete chikogosoriwa etimu ya ichuni yabetege kogosoria na goikorwa asebono ababeire bakuru okuboria gochiase omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kiabuna nkobekare amagendro asobwagachi bwebiti byechigosori bunenchire bonyogo konya basaye ase ogokinya chitaranta chiabo ase ensemeyo nigo mawaziri bwechisemi Ezekiel Machogu habetega kubeka chishiringi enusu milioni eriogosira amangana yechigosori anene ase orogonkuruiga rwagusi timu mono ongwakera omwaziri oito mbia mono Ezekiel Machogu oyo minto apoko motebi mbia mono ase esabari atoire enusu milioni takorabia timu atia mange nje governor egende kemogioka tubwaterane tokonya banaba ekina kiegeti tubwate ase ward ya Gisusu na into twetogeretie no bintu byonse pikwara no nye president no yacha lakini egetie ketigeribu ya mono your excellency igongo gosabanga omwaziri nara nimanyetenga omwaziri Eric. Sisi kama vijana tunataka tushukuru viongozi kwa sababu mmetupatia kipaumbele kucheza na kukuza talanta katika sehemu hizi. Mheshimiwa Manduku, kwa sababu siku hii ni yako hapa, you are very much connected. We want to request you that you enhance a little bit of it, ulete viongozi kutoka sehemu mbalimbali ili tuweze kupik talanta za vijana, tusaidie vijana wetu. Mwanchu muriri bono egosori eyo nigo yabetege kwariganiwa ase ti kiagetacho awase timu ya Gisusu yabetege kogosori ne timu ya Ichuni akorende Gisusu ekabage kuyeikora timu ya Ichuni ase egoria yemo ase bosa nyarabuna ne chinga kiboiga bara ibagendrete koboriwa kwene kyabunango sira bare chitalanta asabasaye anena sensemo ye chigosori wekerage bono mwanchu muriri nongo korera maye yense masenchera ere yobikirano korende na mangengo ariganerete ayora
chikonyorera ndase nchira yowekiranu ekero chirarage chinsa isato yandira kubwate miruberionsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii asensemo ya Facebook ekero atanyorwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube atanyorwetera Ndizi TV News boigonse naboko ya somase website yaito wetera www.ndizitv.net iriyo togendere okumanya bunagendrete watka korwase chinsinyo imeyense ya Kenya John Kebatine ronekia chibichanerio gichawe kera senchre ya bene erietariane Everline Osero ngokuganeria oburigereri borobia tumerane chikoraga chinsa isato Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Omurubuli okubwatya nigo kuligererwa nebigori byonsi. Samatuka mange obolimi bwabeire bokorokana koba esiro gochase abalimi abange imeye nseto ya Kenya korende ase abalimi abange imeye rogongo rwa Gusii nigo besokire na gukora obolimi oboiga ase to kwana litkolia reno to kwana obolimi bwechinchugu imeye morobali bobolimi no bondastole asensemo ya Ruora yere meye ward ya Osero imeye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii asena batalya abanyakiumbe umwancha muri koligeretiga kuno emega ya negari nabo baroche nigo bagenda tokora emeremo yabo kegima na nigo babegete uniform tuchikumanya kurwase omochiamanya bazitebinga kigo somonyakero bowa anyako batebinga abalemi abaiga na kibeso geteiga bali mugondo ne uniform yabo goserere beso kaise ngitwara sinju ayo sinto yamanye nande tuchikumanya igoro yobolemi bwe chinchu na ntomenga chinchu ngwa machire kusigaiga iro bakichigo taka ayo senyore maiga asegeta seni Ndizi TV aso kutubwatia se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital hasa nsema ya YouTube Ndizi TV News na bwana utomera SMS kuletra sena mbeyo ya screen ya ogabu waigo to basa kweba kutubwatia ase mitandao yetu ya website tuna www.ndizitv.net igo tubwatia tonya kwa bato kusanga mange munuri yetu kwa kwane igo mbwate chinchu nchugu nchiri kwa mabuna chingende igo mineti nganchiri go sunani gora nigo chikwama go chinse koneka chikwama go chinse amata iga utigara kale maya iga ale fresh kegima nande go konyale ngwa ware chiombe igo to kuruka che chinju chinde chirande class ke kuruka nga legume plants
ayo sito ya manyakuro maiga iga sita seni gitkandi zibi ko nde chairman kora batebia ngo ainigo nanda totebi iga ngaitole nande bana bo tebinga ndigwa chagete ekiombe keiga asense muyogorimi bia mono muraria sengenche yeri goriri ya litangani gongo tebi mwanju murigereri nga aika niko turaso muchuru ora ime ya tutu chache south na niko tubwate umurubiri bwo lemia so mucho yoruara asengencho yekiombe kya kiramo ase mirobiri yogo chikosimeka chinchu bona tuka chake mirobiri endo chinga ga iga baendete boronge basimikire chinchu gwa so mucho yoruara na ndi bono chekiringa ki chirange go chikorusigwa iga samari tane wangu ko Wilfred Oruru na no chairman wekiombe kega yesipo ya bototo biriruma chairman kolenga no manyimanye teni go maete nga ni go tenenete ewadi engima igona bango mu MCA bwe bonge ga go se yani bwe wadi ga ya Osero keni ga tenenete ewadi engima asebyombe kora tebya ngo ngikya kwireta ye ko eswara ni asebyombe beiga nande mono mugaswase obulimi biamana sana muraria litangani ebyombe ni ogocha mono kuchinguru igo tuaje tamo buneke mbiri litangani ka tuanyoranga ni go to kora boronge nekero ya chikuikira bona ekero bako chikochora abantu bara gutinira se wodi yete ya Osero na abanchore to yo mabo ko muteniri bw'ibyombe byonse bw'Osero ngima igo ni gontenirete kuruga igapa ko kunero ganso gendera ganga kerase chinsemo chonsi wodi yete ya Osero nene kubwachi wodi chonsi me ya Kisii kose kituto chache south gobo Osero nere mubwate Osero nere wodi nene ngima nani na to go daronsi pipa katuikira ebwate tabakabagere bonsi ngo baikira tole twakwanire gore amangana ebyombe Pono kora tebia ngo anseseme ga yobulimi ngikya irete umayitekera mu guchake kiombe bintu mbingi abantu bali asana ni elinde kwegendereria kulende inungi kya irete go chora esemo yobulimi bia mono sana muraria sengenjiri boli eligo gento nda irani keri tangani nkiringa obulimi obo oikamotoke kimo kora kera muri group bintu ne bingi murakore asensemo yebyombe koena naone kimeri go round na kugurana bintu binde kutatika tukaranga tika tutware gento gekorwe project kero kende gekoreta abantu abamo baba bagusugumira na gokonyana erigere nabo bamanyenga wetera se group weyiga nabonera ko kobi example kuruga ajigusimika bwo enera egendereri chama ni bono korate byango mugondo yigasimo simegete chinjuguri kera ni gondo china boy tande tie Eyemo korate byango mugondo yiga no yomo wabanyakyombe gusine mugomo komboete omugondo yiga murari ngo to komboete na esengenje kyombe getaraira myake menge gebwato murubiri bwo kugoro mugondo bagachakero kondesa litangani ligere bachake gusimika baroro buya litangani bataraji gutwara kuchikorenga likogoro buri mu bwabo igo iga nigo to komboete eligere bararo obuya boro kuruoro bonto maso imefuko togoro buri mu bukuru kubwekyombe to chake project jikuru kungani chekyombe korate yango bono ese kera muikirete gusimega kerenga kiende kera nabatalete nigo mwasimegete amaraboni kole nitaliga igo mwanchu muligeria neseme ngao yarengi asibasimegete amaraboni na maraboni yayo niga kolete bia sana kole asiri kwero norne chinchugundo chenga muchiro chembia chibegete hera tebinga kwaliga niliroba ikobe kwa chinchu na kewenta kwa ba chairman liroba kero cha kolialiga niligusime kwa chinchu litangani nigo okora biri tangani kwa rosia sa yaba arure no rusano roiga kware tana gura atumike chieli kusekera gita kulima sayo olime li around yentangani ya kabere omanyo koira na oreta abanyakyombe buna aba minto igo bate bono mugucha na makombe elimo chake gwakani na kobonge hoteliere iguru baye bonga barusia nsema yatigararira barire buronge bamanya guchaka gwaka chira ini kiri chinju kuchikobeko chinju gwechiga chikobeko njiri gwako bikama ngo bagwakera ini iga unemetaro bamanya kobeka chinju kuchichire te kogendera chinjugo iki cyamanya basoka je buronge igo goikabata yari serira bari tangani bari rosiri bebia eligere chinjugo jirigi je kamera de kimera mono rusano runge ase chinjugo chikwa mamara bakiabwenere tekero mate ntubwata mara bachitaye puisa tuiga ntubwata mara bayale amarubwata muchanga ntubwate kenanti nande tubwata ya mabaliria bwana tosimi kwe bintu buni bitumba buna chingende prate byanga se chinjugo chiga mara mono muraria chinjugo chiga kero to kuligiri chinsemo chigo koribiya of course na wikira akore na serira bari mwamu riri kwa mebituma kutatiga ese chigo takagokora biya na serira bari bwato muchanga no rie chianje te chigo korabia nande chiare tariga sadiri gi yaline gotabere bari muchanga igoreri gi yamono ase chinju igoreri gi ase chinju aso kwariga niyo mugondo ko gwatete biringa senarali gwa na buna chinju guchikobekwa era ini boge kaiga chinju go sime kuna chingende nande chiri chigo sibekwa nkirito kugora kurwali chiri chigo chigo karango go senchiri chieti bia mono morali abuni ogwambo ri nyale kwerera igoro ye chinju gitaye buche chinju
chitaibu je chinjugu nigo chire chinyinge gutatika chitaibu to gusimika sei taiga imeyo muchura ganga nigo chire chitaibu isatu ntubwate chinjugu chire chindabu kogo yetora imenonye yomire gere ndabu ine chinjugu chire chimo chumo gusiyanje gusimika kurukare nane ntubwate chinjugu chinde chiri chigo cha karangu chabikwa sama sakara na chiyo chini go chire chimbaliri lakini chire chine tu ekero kwa torire chinyeka chiaye kogo sukanande chinsemo chinde bono chinjugu ne chiga igo chikorekana koba chinyerere lakini nigo chikwama ase gesanda kya igo chikobeka inye igo ekero to korire nande okombea ne season in season kiwendo go chibeka echigo chire biya asenge encho nigo chire bwango nono kwa makwae bono gotwanje teji chikwama inye ase gesanda kyaye na okwa makwae nigo kore bwango igo goko ire metinye tatu ejinde nigo chikore pake metinye tano igo nigo twanje dosimekeji eligere ekerego cha kuikira kero kende chachi kuikire demand ichinji kujitaye chiro kwanya ni chiyatangire kwama kwa chioni mapema igonde ngati njugu echitu buna chiamire paona iga njugu nchira cha chiro chiri chiasimikana tuweke gorieke igo twanje dusimike cha senge njugu na bono bwango ngo yuchiro sedi tuko none ria mambia eligere chirusi wororo chikere ligo lirigia kubwa uri okaganyete paka gacha kwa somo tinyo saba umakonyora ngechiro yatwarire chinjugu chire chinyingi asobore miyo bwe chinjugu kera ntira na iguro kwera watebire ngekerebe ekiraini chiwakwa chinjugu chikobekwa chinjugu kino chisimeke asense bune bikamago wake bune bikamago buna bibi tumoko beka chinjugu chinjugu ejiga nigo chisimeke kuna enchereri obori bogusimekwa obori nigo gosera umutaro kogenda yagera kwamanya kuna gochibeko ko spacing 1 inch kwabeka kogenda naende riyo gukora kobeka oyo kagwako mutaro kabere otubakiri bono mundu dayo gocha kwere nande maye gocha kutuba ikago chaka no mutaro oyo moko beka mokora kagaso yo kabere amara baira natubeji paka kamukore gochirogoro igo chinjugu mono gocha kurumate gusimeka erigere amara baya na gutuba gutira timubwate chinga kinare kwire na maye gocha kutuba chinjugu nande ria kabere chairman tile wo kwandira igoro yo boyo kera ntaite kumanyanga go se umurige ritu bwegeta seni kandi TV na tekere kumanyanga chinjugu chigango simeko ruchire oboyo bonde bwense oboyo mbole chitaipo ntubwate oboyo bweduka na bwego ntubwate oboyo bwegenka na bwega soma ito oboyo bwegenka obo karibu ya muno asense moyo bulemi ntubwate oboyo bwechingoko obwechimboli bwabwati koigo abwengombe bome kubwati kora tebyango nga mboyo kibo simeka chinjugu bia mana sana muralia eke ombe gocha go decide gusimeka chinjugu igo kiarigere tingange ndo kitabwati garamere nene nambe mo chinjugu njiri usimikira ubuyo no nyinoboke njitageti none tobu ejine chinjugu koreta gwasimika gwakora kokoganya richa merire onyoro sana rwangere gocho chiburugo tikanene chiro chigo echinjitageti buyo nigo gusimeka basa nande kwaburuga kwaganya iriga sariuka injibwati expenses kenene na bachinga buna marabona ngonchugu njitaiti mangana boyo njitageti mangana boyo gongora nginga ebintu mbere to gotaka guisoreti kuringana n'abakuru buna bagakora ibintu byabo abakuru abamba abwate buyo lirikare lakini chinjugu echimba gasimekire nande bagitumika bune ndagira buya igomba ari gutumika mangana moyo oise ko mujani cyake gukina ari obuyo andaka na bora abeke obugenga ne chinjugu chiko beka lakini chiko bota busamba sankali di yabora njugu erimi igonjita getibuye keruta chinjugu chikora biya agisimeka kitabwate buyo nonoboke gasenchere ngianya gotaite chiame kwa makole igoro gosuku yamono gotabwati tanguta mwende yonsi igosimeka chinjugu chibwati chitabwati ubuyo nali chikwa mubiya akero gusimeka chinjugu naga nikora amanya kego ngekero gusimeka chinjugu ngusimeka ore kemali kende gatia kera ngwate bangane ereini egwaku bakamonye ereini ekegwakwa kabere gwaku nere gutubentangani gatiga igakabaganga lya utigara gatia bu onde na no orataka no simeke ngeni chinde chonzi gusimeke ebitume ebi oseke mali kende gatiga omurali egonda iseko gotebia nga spacing yekorugwa korwese njugu chese yende tego tigali bagora nyalo gusimika gento kende kotatigekero gwasimikira chinjugu chiko ikiriro gorokoro chengo mugondo yo nabore seko genda asara igo koimuka gwateba nga yatika nande ngetie bando kero kende kerongo cha koiya chinjugu echi naboko nyoranga na asabo ireiga na bekire no nyandi ikona kuria kusaba bantu bali bakora emirimo banyore bana gusamba bagenda tekona guchitora ine ere sababu ekogero omonto atebanga tigange tinande bando no ne line are ikiagara njugu chinjitageti ebiriri wono chiko bekwaro gutuma atambe erigere tichiji korete biriri ase chinju
Igotote basobwenge kero gusumeka chinchu njita keriko gusumeka kemeri kendi gati asema bagali atigarete. Kemeri ngeta keriko beko gotatiganya ne bande inate bora beke sobware erigere echigo konya kurusia none anda kumugondo buno yobana keronga naiga na bora nyanga kwa rusiri chibando none chigu nibere kurwa sa iri kasa kurara guoka ngane chinjugo kanyete na boko rusi sira ini kokobeka amanyanga kwa rusi nichibana ande chigu nibere kura gwatira gabutura genda somuti mukake okutukura sesemo ya kabere macho tebya yanda mange kwetera ase kyombe kino na ali mugendete gukora iri kwene kyanga obulimi gusuka buli mutu na inu enchere bune enchere ya moyo gwekonya igo bano omwancho murigeria ayana rogendete gutegera kurwase omo chairman we kyombe ge kurwa ngabototo biri ruma ikigo tukasensemo ya raganga imeye ward ya Osero imeye constituency ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii ase bagerete otwera na gutumanyia mange igoro yobulimi au buli bokoreka na maiga ase kyombe kyabo nabo igongi kelibange kebairete barugo simeka chinchugu nandi ngichigo chikobakonya barubu nabalimi iko tutranda sumutu mukakego kono tutaragenda tubate simetanda yote ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabona babo tumera SMS wetera send nambe yo eraza screen ya ugabo tutranda sumutu mukakego ngwira na tuli Ndizi TV Ubwansu Gusii. Television ya Ndizi TV nigegendrete guska ebirengo binde bono nigera se chiro yokorigia abasaki bamangana Amayia na boigo abagosoma mangana Amayia ase nyomba yoburaria eyo egendrete gukina asobwango mono ibagerio na rieribono erio komenta mauncherero to maybe sero bia ugo chase email ye ndiztvnews@gmail.com we catch tariki kianda chumutinyo yomutangani omwako yoga wetu wibere na meronko ebirenene Ndizi TV obwansu bwomugusii Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora mirimo rikwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsesano na ibere nenusu chiamugaso na Everline Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere Eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana Amayia ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime
Huduma zinazotolewa kwa shule moja ndizo zitakazomfanya mzazi amue ni shule ipi atakayompeleka mwanae. Na hapo tu ndipo shule ya Greater Grace Academic Center inaingilia kati. Huduma hizo ni pamoja na maabara ya sayansi, maktaba, madarasa ya pre-primary, junior secondary school, vilabu vya kujifunza, mlo shuleni, maji masafi ya kutumia, maeneo ya kufanya ukulima, walimu waliohitimu na wa kutosha, magari ya usafirishaji, eneo la kuchezea, mhudumu wa afya, kukuza vipaji na kujifunza Ukristo shuleni. Admission na interviews zinaendelea kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 10 ya jioni kwa madarasa ya pre-primary, grade ya kwanza hadi 6 na junior secondary school grade za 7 na 8. Wapigie simu au watembelee eneo la Mosocho Highway opposite Chief's Office, mita 200 kutoka barabara kuu. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Nobolemi bw'echinchu kuruga asensemo ye ward ya Osero asitwendete gusangana ukwana mange kurwa sekeromo ekiombe kemo kemanyekanete buna bototo biri ruma ekine ekiombe gechitamo gusabanya kiombe bachitamo elio kwegenderia samagi mabo ase obolemi bore e agenda ya bentangani elikwaneke buna kwegenderia bara asamagi mabo nabuga nigo tonno mo chairman bw'ekiombe ekyo oyogonyo ogendete gotwera buna ningi kelikegana iri asobolemi bw'echinchu nabo norigetimega yane gabunoroche gosegorigeti mutuga bwa screen yawo gabu noroche abanyakiombe abo bagenda tene gasi abo kigima kwene kyabu na chinjugu cyabo chikoruo kwa makoro kuya nabo igo nchimba chikonyara ligasa lidi kolengana buna no kugani kwabo kole genda kutubwatia aseme tano yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo nabo tomera SMS wetira sinambe yo erasa screen yawo gabu igo bana chairman wabuna kwara twerere obolemi oboiga bw'echinchugu kuruli awiri tangani batwikira bonoiga kwara tutebiria mangi nane twara sangira mangi kuna senseme ya kabere ntotukane iri kumanyanga chinchugu ngonyora shira maroire nando ne karona aralia yakera kerondi getiko bako kwane gaiga ase chinchugu echimbu yachibegete kondi ndo chibuna Eyemo ne ire gaiga yachakire kubeka yachakire kuli uguse na makonde kora tebya ngo mparo ire kyo mbia mono moralia senge iri bori elio kero kuli iri mono bune nchugu yega wakwanire ye komojikorekana ngane bwate mechando ebiro mimbire bigotoka nsa naende nigo bire buna emiosi bindo bire tokoroka emiosi nigo konyora bigo javi affect ebintu ebiga naende go bigotoka asara atobu mono ari twateba nga rom soil ekero bire totebe buna mugondo yo ore sandy soil igo konyora nga bintu embiri ko babinge mono na dia sara to mona sokoranga na to bete side no binde biko babyaji gwa affect chinjugu chinga buneji kotatiga sari ro bali mu changa ni okonyanga binte biga tibiri gotoka mono kotatiga bike ebire byareka ninjire ngabune batebe bike bigotoka talikira asa gutu mbiri binge mono ibigotoka asa tobu lakini asa tali atobu abwato mu changa tibiri gotoka bire binge mono adonda kembo membo bori kibori botoko oburule bondo boja bwaba nekero konyora kero kende ebintu mbire binga makonde bigotoka inse ebintu ebiga nigo konyora ng'erio goria erire raisi gotatiga abantu batari kumanya ebintu ebinge liga boji koriga erio gorio gosiarera buna chinye na bintu bine ngochi goite bintu bigotoka nse pero iga nigo tokorosia nona matobu na igasegwe gose bisanda bichinjwe bia bekwa bioma bia sambwa bia babuna libu liribonekero gosiarera asa nigo konyora ebintu biri biko kibyakwa igo libwe na liongo tokonya lire asogotanga ebintu ebigo chabya saria endagire buneyiga nasikero kuligeria matubu na bono ligetia mataya iga nindo chayanda sinyeri gusambika gaiga ora tebya ngo anda kyobono borwaire gose nkiye korokia mbia mano muralia ise koba nga hali stage amataja gere gusambika chinjugu chitegero chikoburugwa abuna lioko manya automatic ngoburwire bwasoira asa lakini egero chekire ngage yugo chikoba ngankwa amachire gose chiamire chiabere njire ngabuneye amataya iga niga korokera nga chinjuwe chibono chiabeire ekene korokera gitanga ne korokera chiabeire gotakerwa chia fest ku mugondo igotatiga ebe ngankwa chirora ligire hali stage
abuni go komanya automatic no burwaire na kurigi chinchire cyo gusiarana ne libuna riri rigotanga emiosi elia kagara chikuma igo yebuna omo chairman w'ikiombe kiga igo kwenikara ry'abantu gose ni go ko koganya abayale mibonsi banyako bagotumika chinchira chegenka ilikuwa ne kyamwangu siribale amarore kuri mugondo isito bagotumika libu kuri ne batigotumika amaryogo y'ikirije chikiye chi agrovet ijege ntonda asabe eji agrovet inchibwate na jonji taite chikore biashara udatiga nigo ngukwana ngasa amaryogo ali yegenka buna bono libweli tuli ko tumika expenses kende kionsi nigo kogenda obukiri bulia oli chure none guni otumike mugondo kyare tubwati kibesa chiko chikogore lyo likorwali igo egenteke kegokonya mono aso muntu nse otabwati chinjira chiko chikona kogora amaryogo ali number 2 amaryogo na bwati side effect tuse koligeri ara ange none se chinyeni chiko sialirwa igo konyoranga nararetire mechande menene koyunga pressure chachire cancer na bintu binde amaryogo ali singenjuka gusiaruru mbai kubwati amachikari bairenga akore gose na matukane omahoja kwa chinyeni usakore ndo manye goikire kotumika endagereyo bono iliga no bangangwa siarire tiri gocha kwa affect mwanya bantu njirende yonse igo iliria roko ni godire bia kobwaririe eduka ikyara byonse ngokorabire igo lokali igo koigure omulimi tokurusko gali gosoyo toligereti osanda ndake otete gochiko bolimi koigure nga koratumika eliogo liegenka abwesi tometeri ibuno en tomayete nga no ne chingini chimuna chinsaga abange mbama itenga ninsigete chinsaga ekero koigure nga chinsaga buna chinsaga bona gana bukoleta liguliri wasialira ebichuni biri no bigosira pi yoti yakunya kuganya ngwende gutumika gusine lyogo lyo gusiri bichuni kora tumike genka naro kya ntuma itenga amaryoga ya yechi agrovet amanga abasoko tatumika buye gosoya toyo asoko taya amatukaisaine nabego koletera moro iranda mange na kieko gera togote basa matukabono ngamaro richire kera kerege nturi tutumike elyogo goba no mulimi tukora tebya ngunga ekero sime mo kora onyo gabwe chinchugu anake buna banyakyombe challenges kichiri mo gwetera kegero maite ntomaite ntumwanya abantu turi gwikirania kesekera ngo kiemia ara tebya mbona sana murali asobole migwe binte bigakara kende buna bona chinchugu enchugu yena bokone akoyata erinde elyo yelikere mbese ige binte bino byone binte bitakere bigo twaro bulindi bwoigoro mono na mono abantu buna abana bakeni go bakoranga nendagere ya bwango ko bakoke singe binte bigwansa bono challenge singo twara tole kero kende kwanyora nganda ke chinchuwe chiga mwana wetire o temire gosimura kurende ntuli chiko likurukulie kyombeke gabuna tobegete lichiko liko ngusana nigo konyoranga ise ko banga no mwana otoka osimuire nchuwe Eyemo niga koreta chinchugu chiguni ibere mwiburi niga koreta chinchugu chiguni ibere akane kyombekega irinda somere sinunde nero rata gocha gutogora onyoranga amangana iyo abeira makongu otiga gocha koibenjere ngabune nabanya kyobya kwikira ni mole asekera ngo kemya totebekera mwateba ni ngangwa na turi mugondo gali cyo korege ntugite abon